Gusii ututarire asichia bisi chito ichukira nyumba ya Brighton apartment ijire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Anti alikataa tu kumfukuza. Angetendo musereti. Tiere ga miss. Ndimotera kolire miss. Mwaka ndi nyakitali miss. Usiri kwa gaire nyeroka smart. Nosoka ko chao boli gwelieta. Toka ta buno ko nyatichi. Kongo lege ntogete kera alikie sana. Nayo tene ntogete. Inje bindongo tene strong. Kwani korwa kanywa meta kwa ndeta ta. To manyeti ogo nsonja mono. Wa. Ngobono sagi ni rero beige. Utara ujieta ata kondeta rendo babo nandetera isubatirinde ikonje pora dina konsa usenone bintu Nyabeta Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omogoko ekegeni kali moigo Omurigiri ya television ya Ndizi TV Omurugiri Gusii Urban Blaze Uyungo chirakira lituko Lia Jumatatu wika ijuma Uchakira chinsa isano noiseto Wika chinsa ikomi Na Petra Mokera Na Miss F Nigo gokoretera Omuyigo monane kigima Wogo kuru mwaka Na boigo guchenkera Ebiye wabia bateria Bamatera yabasae Nakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. The only 5-star hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza Chitariki ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Ukamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Pen Killer Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rap Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiyamana bano mwancho muligiriro Ndizi TV andonsi asoberete nande nimambingia tokonyora na sembeo anene asumoroberio bwensakia lituko lia Jumanne nogosemerikwane na andonsi asoberete nigobwakire gosebwa gokerere ekarona gokwariga kiande gikomito chaka manaye antokora manaye asemambi yaboniga nedi tukolindeli yatari rahisi golika kolende na singinjo yobu yabo monene na ndesa nyasaye haramona into na twareli tukeli asemambi ya aboniga twakwariga kiande gikomi asemambi yaboniga oso ime yumurobelio bwensakia ojagira chinze chi 12 mpaka chinse to cheri tuko liarero namange handa korekana imena isiko ya Gusii kolende tegatora sioli litukeli gatora tebana bono bwakire boka tukutoburangeti so ime yumurobelio ene tujaka manaye na ntokora manaye asemambi yaboni to korege tangani karo kwa bogire bono genda sense meli yo mutandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital. Oiga sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News. Oja chingaki asense media X at Ndizi TV News. Kiara bono mwete Twitter mbaye change erieta bakanyoka X. Iko bono go ika sense media X at Ndizi TV News ende tonyore uchumbe yao asemambi ya boniga. Boigo ngo ntore asense media website www.ndizitv.net abona tonyora asemambi ya boniga. Choshota
nere ntereba yane okwene kuna mali ogine chibicha gocheire asenjira ya bene asimambi yaboniga dolkasi tukolero tagwikirana esali ya bitango birutanyare gotangeka igotagwikirana bono igo bidi tosugume egrudumu eyena Joshua asimambi yaboniga kwene kuno moroberi oyo ogendreire asenjira ya bene asimambi yaboniga igitigitangani nagoturire bona gotena tuguto burangeti soa ime yomoroberio tuchaka monahe ontumere uchumbe yao ontenga kikwa bogire na kinande ogendrete kweroberio uchase kibao kyao asiri tuko liare boiko mwanchumoreria Ndizi TV ni medena mbale banje teko tobwati wetera asense mibitanda bwana gotebia asense meri ya Facebook you like you comment and then you share yani karwe kira asense meyo beke kidole comment beke comment ya orora bubu yengia iga totenga kinaye kwa bogire na kyoro beriti tukuri yao ekaro kwa bekire comment yao abuna sense ya Facebook kwanira boy kwa maya ko share kiagera naye no bwata basani bawo ga bwa sensemo yo mutandao Facebook bona naye share abantu mayona ya Ensakia ya chakire litugeli lya Jumanne tutugalia matuke meronge 38 toso mwaka 2024 ine na kinaye bwero berti gokora omwaka oyoiga nwero berti gokora omwaka oyo ge style gose ina kiole kioro bereti emeroberi yao nga kiobegete nkwa begete no na ka shiringi geso mwaka oyo ajagete dende na ogora akambori enonye uchumi ya kongire mosange ne amate yao omwaka oyo gochiko kwera ekiara uchumi yarone kongetera kirende bantu mbago de oshereke Christmas usikumirana asenjere ya mogose yende ase emeroberio ya kiralituko umajumberia tutirete matuka makatokoro mwako yoiga wikatweroberie toyokore bya toyokungunte bya esari monene nero nando rato bwere tokore emeroberio ostokore bya omwako yoiga na kibwerobereti ngoikirania ndote irwa tete goikirania omwako yoiga mwanjumberia gose uchumi yako miga gose binde byako miga byokanyorana pono njera teyo haya tuite bwe chae gose bwe kore pono rende na bokore merito koro mwako yoiga asama tukatugirite 34 ende umana endo mai kweroberi 2024 torre na ki egochi koba igo manjumbe na kwara ndikiandike kominko tena bono soime nebikoro to kabisa metombo Gusii negetingeje kengaini kyalyo bondi kyagacha emburego twa oswamwae nando Gusii ni gare kirase nagiye kugera mo Gusii are kirase ikyagara ni gagwetoma nigaro munyabiasara aseire kwe bagongo korale nigaro monto koboka mambyo korega sia eno mokia nigaro motugi bwe chombe nigaro muremi giata yani kirege ntomo Gusingo korale ibona giye kugana mo Gusii akobe getingiye ngaini origyo bondi wagache mburake gotwa oswamwae boigo mo Gusii nigakoboka mambya mambe chuni obege tingiye ngaini oba mu michorimi oba Gusii nigakoboka mambya oboka okamire bono mete kurwa sense meri eskimo abantu bakamire bona mabera ikire bosongo tio der ya ikorosie ja igona gyade ana eskimo ro goro nyansio mabera ikire bosongo iga abantu bakoboka mambye naye to tigaramaya boka mapema eroberie kerobogete mapema ne bankwa kama takataga konyorore na kwerobeirbuya lakini oboke konyorire na ndoboke matakataga utakiona litukulia iliko tambe mwende kuikorwa tena leo siku yangu imekuwa live litukulia ndi atambe ile nelina otero bereti gose otabe kebintu byao bibwenere buya omwanjumuri lakini kobogete mapema okeroberi kiregentege ko baswari kabisa na yekwero abana mbaleka umuyibori bona boko bana na barana bakubuka mapema be roberia alaboko batebana mugondo aboko rana ikintu bakorangire gig ikyarende mbaje babe etwebosa bazali bintu biturubane igo mwanjumere ngo kwarigania senjera ya bene litangani torazio lyo muroberio yo enamba yane bona botambe nigere 0792 192834 ine namba ito ye studio asemambi yaboniga iliyo tutumera uchumbe yao athenga kikwa bokire na kiorobereti tukoliao nga yogo chike bao kyao ngere kigiriyo kora gosina bairiyo chiko kwani osomo iriyo nare osiretio bwabwae matanga mogochi gosine kegeni mogochi ikiara bone bigeni biro bimbiroro meta uchumi arte gosieka bigeni meta bana bangina bantu basubati para mungu enda bale bigeni mbama ete bana bakweroberi bete uchumiero abalende ne migete mono karumete birero mbiarengo ingo akarona naonye timetu sikwizi na bantu na banyoma osobo kumango jabokare ose ujumie yako nge
Joshina leo kongire mbogo cha bodo mete ange chintunde isato bono jos bogoje osenibere bogoja kabere chintunde ibere lakini bono lendelea ro chumi yeye na bogo machikorana ebintu bya kongire na ande bintu ekaro bya kongire bono no bongiti bwabuchire no nyino bongiti ko bono ko bucha bogo chumonto ta timbwati iharo tabwati sali uchumi ya kongire lakini nende ntobwe cha doite kerikerege etogosanga tigato sange turagire torera ki togosuka gochi bosio manjwa omurigeria igona kwari ni kenege komiko teina asenze mu mitandao tutumire uchumbe yao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital to endoro wao obetori kama lieta yonsi ni kwa endoro wao yekero kwa asenze ya Facebook kulika Ndizi TV News Digital Ndizi TV News Digital na otonyora asenze ya Facebook ningekora ngote abi oso asenze mu mitandao mete toko nyara kobogori TV yao ekero kwenda sike bakiao etimi yao kojebwate igabororo na boko bogori etimi yao oendere gutubwati asemambi yaboniga kokogenda sike bakiao na bogotere kare etimi asike de kwenda tokore ke bakiao buyiga kojotubwati asesemo yemitandao boiga asesemo ya YouTube ali banje tensemo ya YouTube na bogotonyora Ndizi TV News Ndizi TV News na otonyora asenjera yabene asemambi yaboniga ende watubwatia watuma uchumbe asinara liogo chat bana tora subscribe asenjemba ya YouTube you can do so inkiokora subscribe au beka ni notification beka kengere ekro muroberi bunoyo ochakire bwensakia kwa manyabuno muroberi ochakire ende tuasukanaye tuagendera naye kochi ase enjera erendonge asemambi ya aboniga mbura negenda zo tujinsemo abantu mbakiri no mochando bwembura igetogo yabeire emetengo te abale na Yesu mbade de nambura te go jalinde go itaba ingagirinde yajete yabonu kirimo te yakiri yaraka nembura yature nyinge sana chindo je choire jidamu je choire ntwaro jomo raibwense Dr. William Ruto na umerane ne cabinet tukurekora bakabeke merobelio na ki bakoso kichibese kirajukonya osijiko mitigate emangana ya yo wakwa nembure nyinge yegendete gotua sense yeto ya Kenya Twarechi county emeronge tato naisa to njira affected nembura igekero ko minus count for 7 ya 38 abakonyana chiritara kuno chando bwembura nechinge ejijide 38 counties niko chiagre no mojando bwembura asabantu bainate gosiyo ngabwabo asabantu baziri nibo yabo asabantu baziri chinyomba cyabo kubatukana nembure yigendete gotwa aseze yeito ya Kenya ase serikali ya dena nkobekere merobelio yo kwenda kibuna na kiego konya bali bakirwe no mochando bwembura eyenyinge asense yeito ya Kenya litukore rondoroje omuraiwe kiama kia ODM Waigo oinse yeri aburi lia simiula moja wani Kenya no aringe ase county Nyamira ane ekerare kwakera ekoko egiama gia ODM asamo ya dia serikali asoko enda go taxi aba Kenya na utarigereri emirobeleli era bekwe okonya omo Kenya okawaida no ryoyo ninje nae ego seneji basuri abantu mbale bataramanya mo Kenya okawaida no ryoyo who is a ordinary Kenyan mama mboga mwana bodaboda na nje abantu bali tugwakane tax metendo ajito nyora no na jibaswe jibwate binte binge okonya barabwe mpali gwakana tax lakini mo Kenya kawaida uri ogochogwa sako ni chingeni uri ogochogwa seduka yae mwana bodaboda uri ogwakana revi kiro abantu bali bakonyoro kwa inso konyoro bagwakana na bakurageri bali kirene serikali yondoro jina umurai raira nabo retie serikali yaya na hino mwachire bobega aki motari kora konyo ebirengererio byaba Kenya bakoja ujandika kiritugo yono aringase county ya Nyamira ekero ariganetigwe nemo senator bwe county ya Nyamira Okongo Mogeni na roje ne treasurer ya ODM na Timothy Bosire na nde ore treasurer we yore treasurer usomugaji bwe kiamekyo na roje mubunge ogitutu masaba na Cliff Gisairo ombane no arengalia narojo mubunge oborabu nere batrikyose no barengali bagakwana mangana makongu enarojo batrikyose rodene bintu byakongire pa byomire pa aseba komoche serikali nande bono manchiko boni daira tali assembly daira tali in national assembly go se bunge ndeyons erembu yago chokwana ebine birangara byana ngo kwana mwanju muri bono mami lakini ababahande
mongare ndubwate Okongo omogeni nero mo senate ndubwate Patrick Goza nero mo jumbe oburabu ndubwate Engoko nero mo jumbe kutum inki batari kukwande parliament babeke barorena osenga kitoko keye birenge ebyo inki baje kukwanira aseri isango era irembu yale kyagara ira tabwa diobisi ira bakenya mbamo bege diobisi erembu yale kyara ono wasaitia okara lakini aba bande baire birogo bakero muraibwense address a nation with the parliament niko bagwaka chingobi akinande bamagoja isika abato dine serikali enembe ba inki batari kukwanda parliament torene ba kwanire ba majire serikali ba majire out from the parliament torene ngeko ngwaro jina roboti ruwa karonso ruwa sokire ruwa pai batad ngwaro jina ba Kenya bakwe murungani abantu batena yaya nduntu abatomede bachiko ero seribiro ntu abatomede bacho debina ngakiba ko ero seribiro etu abatomede ngisartu abogodi jisuburi esartu abo ajete mandamano abana baito bagakwa abangina baito bagakwe boko abande bakaraso amasasi etu abatomede bachiko rienganeyo pono rende ingoyo gokwane kene eba gokwana samatanga eba gokwana semeyega lakini bakwenda parliament bakira abachumba abatochorede mpamanyete muna barabu niko pale ntuji boss cyabo ekero ka barali araisi boigo naliye bintu byonsi birabwenere ase ense yaito ya Kenya manjo muri ayi by the way itukolera lero nindoje umugabana bwe county ya Kisii nere Bauro Simbarati nigaro veredi Thanksgiving alia asensemo ya nyamaje asabarai awa barobereri oji goikirana asensemeli bakurawa nande numuraibo mobasi miulo moja Raila Morodinga amo nabaraibande abagabana nababo muraibo kiama kwa ipa karonso msioka matakarua barobereri goiko korengana ni kamatieri yari koroberi omoroberi yo bakurawa na majority leader nere enal muracha oyibo igoro mu MCA we ward ya ba central ombate tena kirenge tugikiranire pakatena security nere buya bakatebana onde bwenzi nande uraroberi ochiguturubani omoyego yo atakiona bakatena tigo moroberi akiranto babwato moroberi obo tebakoro moroberi obo naye bwariganiyo yo by the way buna kole maminje no musanga no bwedu kuri lero inki ochigokoro aikabe mwao ayetegerera kore bintu byao tigo mokutano oyo nyamache oere bakore bintu byao na barobereti nande nayo roberi yo tego twara embu yo gotaka kuturubani mekutano y'abantu ekiara ko kuturubani mekutano y'abantu igo next amakweli ngojale tiga kabisa tiga bantu bakora into byabo bakore aye oende naye badaye oaregani mekutano igo ne tukura lero Jibara Jones bini ojiko genda alia oikasensemo ya nyamache gavana wikatekuse ajukuru Thanksgiving ili tukulia lero ase mangana yoboko ngakimwa magrede chikura ngakimwa majorede nakiabairo bisi ayonsi neketasen Ndizi TV ngotebuna ni okera chikuruki emo ase emo korwa ya sensemo ya ansama base moyogo chikoba asimambi yabona byamara mwanju moria konenda toto machuchumbe jao asimambi yaboni buna botame ngo kanara twara yebiro nyori tukorani ya Jumanne egego ikasa 1:30 omagani witungo ikara studio daktari Joyro Mayo tora kwanira mangana afya buna botame to tena afya ndio utajiri si utajiri ndio afya. Health is wealth, not wealth which is health. Na bora tuwale nibe nyinge lakini kuigwete bimubobe toko bana wena asi studio. Na bora tuwale nibe nyinge na bora tuwale chikali nyinge lakini afya yao teyo. Ingia igona bora na benga bosa igona bora na tuwala kwanira igoro ya afya na kitoko nda afya ito na tutaenyore ase akongu asimame igora gese ya monenu sia bona mambea daktari atajacha ni ya nyumba turagiriri abera tatu asensemeri yobo chenu gogenda gutubwate ujumbe yao ntomere yenda gutomera mwanju muri to moje kya ujisomale check ndone bare batomire ujumbe yabo asimambi yaboniga karto ndeta ko bana Joshua asimambi yaboniga asumuroberi bwensage ngayora nyoro muroberi bunoyo okugotura litukolia okugotura kera lituko lia Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi Ijumaa asetai nandi botambe ngotebuna ndori gukora bune mechiende gukora korende nigotokora buna tumanyete emechiende yatobwatia yakora buna turakore ibo manju muri amashabiki tonsi bya semwabeta babo kebiso motange zimine atuti Kristo njari
Ritunda Green babo Kisii Arogo Vincent Engineer Vincent Maina Engineer Vincent Maina ngaimore mwabokire so ango ime yomorobere keri Estelle kwara mboriregeka ngayore wasoire ime yomorobere so abono tojage amo naye asemambi ya aboniga ikyagera enero Ndizi TV obwansu bomagusi Mwanjuma natakanda kominyoki asa yebiro asemambi ya aboniga ndetorgire na radero nkwaliga nedie ase mambi ya aboniga ekento natakanda go debina omwanju muriria natatura kwanira igorona tigakonya go spend time yago konya kurigereria amagoso ya bande asumuru beke nyambaro bathena tonya ko tumeka chinguru chisa nyinge ekiagera baadebega. Those who spend their time looking for the faults in others usually spend no time to correct their own. Yani abantu bali bago tumeka chinza jabo osibali bago tumeka chinga kichi nyinge koligereria ama mojo ya bande. Nigo bago tumeka mbali konyora nsa chokwerekebisha baraboka abanyene. Are you getting the point? Wanjumere ayuna yebiro asemambi yabone. Buna ekerogo tumeka chinsa chinyinge korama goso yoyonde ayekira chinsa nigoroja magosa ajosho ayekira chinsa nigoroja magosa ane ayekira chinsa nigoroja magosa okiambe ayekira chinsa nigoroja magosa yonchimbo yani ayege ndota katena magosa masini ni otakere okonya kobwati no enyomba amagosa masini ni okwabwatire mondo amagosa masini ni kwabwatire mondo ebaho de bana to konyoranga kichao orerekebishe osugwekinia ingida eteko kwana bona mambi mwanjumurira kura tumeka chinga kichiri chiao bwade kore erigereri ayebie komonyene ekero kwa erigereri ayebie komonyene kwa beire kisambe gia noena abao ko bwade mpako kora imocho ebaho de abuna yaya buna na Joshua Gariga ingiso korega na mogose igotika tutigo spend our time usijiza jito chinyinge konya korigia magoso yomontonde wahani amagoso aroni goko ya bogo limono turikorra no enamaya omontakori by the way you can do something emiaka oseno mwakoyo okorege ntekia no ene school omwalimu akokori mathematics bya bana bagwita tigai chiturubane mbaeta nali mwalimu yao kerana konya buna ngwetia bana iga banda mbali korra bono buna bahagwa yaja bati mbaya ingikya baiga nali bono woja korwa magoso lakini spend your time kwemanya ebye komonyene bwechenche elinde nawe nabanda abo konya korra magoso abo watarekebisha igongi ngote yumanju muri asema mbia boniga tiago charge no na don't judge others bagatebana mwede ngora de abalena kore rusi azako nyoro montaro kore rusi ege junior lizo liao microzion yani atoroji boli ege to ase lizo liao ekere kenene kubwege junior kere ase lizo liao usendo jene junior kere ase lizo liao ekere kenene kubweria kore rigere liao bie komonyene ore rusia magoso ore rusa ore rosia o maeko bweno maoja komochi abandi yomete ano anase emirimo kora abwa soko emirimo yao naro utakete onyoru asinini akobekere fault naro utakete gento gete nkeba buyega akobekere fault yaya abantu mete sometimes people learn from mistakes ekera bande bakora kurwa makosa ali bakore na bumonta kwerekebisha bieka omonyene hando mawte bana success ekero monte rigereri konyorale success yani konyorale obobu na success yeye is the state of mind oiso korega na when you start thinking of yourself as a success you will be successful but oiso kwerengara kila ritu ko na ene failure by the way you cannot succeed nonyi weto manjumo ria sema mbia boni kwetera asense moyo morobere Ensakia ayebiro na limna inditanga na watebina ki tiga ko bo montorio konya kurusia banda magoso soroje abanda magoso oise kutumeka chisa nyinge aso kurusia abanda magoso you cannot get your own time yo kwerekebisha ose yo kwerigereri egento kende success is the state of mind
yani kobo mobui usegwachibe endode nebirengere biao ogo said. If you want success, start thinking of yourself as success. Yani unagotagete koba omobui chaka korengera libuna eno mobui. Inje no mobui oterangori goteda babu inje no mobui. Chaka korengera ngende ngo kenyarande ngo ikande engumbweli. Naliorabwe that we will success. Naborabwe lakini usikotana inje tingo nyara bwi kwera otana inje ni nyare. Noena abana bagura matem esala tena mimista esana na sabati. Inje tingo nyara na negesongo. Inje tingo nyara na gesweri. Esali aikora tebegerati success yok. Igobono mwancho morigere eligererie. Igendo kyane kyo mweri aseye biro. If you do not heal from what hurt you, you will breed on people who did not cut you. Ndegare mwajumaria ayebiro atato karako devi asimambi yaboni. Buna to kobwe na koru asegendo geri kiago hatiri ose kiago gajiri asengoro yao. You will breed on people who did not cut you. Yani ni horaja korera bali batara yani bali batakonacha. Nitagetena metena ndire ogendo geri kiago atiro takiri go heal. Pati sario tara manga kyoko bwena bona boja kolera abantu bali no bali batagera kwa umia. Achiweria ina yebiro asemambi yaboni gatokwa no basemina. Kora manyana gende giako hat. Usede giako kejia na kyoko kebweni. Magegotara ja ko prem no ena abantu bali bagera gende giako nyora. Metu igore gwaja ko moja abantu bine Brighton nero gerende giaba, Joe nero gerende giaba, Omanye nero gerende giaba, Lidia nero gerende giaba. Gwaja ko prem abantu. No. Manyege ndegenga gikiaba oge sorof o Makori go jibozio ayuna yebiro gete tanga na watebina ekero spend more time kurigereria ama mocho yabando you will not have time kwereka bishabie komonyen ndugia kabana wate yasimambi yaboni gana buna to ko realize ina success is a state of mind ebirengera libia imeno success ya ere how to achieve something bono cha korengera na bongo nyara injema nyara you can succeed in life. Egento kiatato liara isubune gente ke kiagera na kiantu meli kiare geiga to jago blame baka abantu bali batagera egente kigebe ayuna yebiro mwanju muri on this TV asemambi aboniga gende wesemirie abera tato wetera somoroberio bwensa kira kinya sekingese kia ayebiro emambi yaboni nero this TV wansoma usi ndomere uchumbe yao wetera se namba ya 0792192834 namba ya studio semambi yaboni ontenga kikwa bogire na kirobere diri tukuri yao ekero siasa igendete kubwata inse asino ene county ya Kisii egaltoro jena abanyalibali gadia bemsie kurwase ebunga nyalibali inyalibali jajina nyalibali masaba Nigo beso gati nabamenyi bensemeyo nakomochi umo deputy governor bwe county ya Kisii nere Robert Onsare Monda. Robert Monsare Monda ngegeko rako majigu. Robert Monda nigako majiguna lituko lya chuma mos marogoba. Na aleganetie abageni asenga yaye. Abageni abu ekotebekana nigo bakumurama gosiba kumomoji umugabana bwe county ya Kisii. Mbarabia Senator Nyonga Senator Nyonga amabungo sautu mugera sirwana sosoro mugumande donya dolis amona baraibane usaba mzie bande bari bakorokana na mpali gotera esani yo mugabana bonolende abanyali bali tukorore beso gati bagatena Monda ni gategati is on decision yogo so asensemo ya bali bako moje mugabana bona abantu bakwana dere bagatena ki aba batatu nigo baberegetwe n'umugabana timedo zeitsa ko tambo tumeka lakini abuna bakwana ebitari biranga byane bona ngo yana bakwa ebadena aba batatu nigo baberegetwe n'umugabana Onyonga Donya na Monda bona tora rusio solo erenkanda arenga abantu bakabamojizana kakini inumwa aberegetu umwako yamo no rogochikwera ngakimokoro moyo ndomo ya Mwajuwe na bani ngani kerengere kiao ontomere naki ningi ngaki ayoroje na abata to babereketwe eba jagir ko magawa na mogongo
nandi ngibara murumiro mugongo mapema iga ikiagera nandi ngakimonda awashed na bali bakari komomoji bali bakomoji yani igoso ndirioche monda akore deri nene ndumire kerengeli kyao korengana ni kerengelo igoso kyoroje monda akore de kerona roje oyo kabeiro mwe mzibu egodi ya Kisii Central nebe keva mugaga atethena abantaba kaki mwakonyu na gavana nandi nimoko molie bigodi ninki koro chae kiagerire baitani ogoitana ngororokoro kiara jinsase jemangana ntikorutwa nyunga ko tajinsa zojia donyor tajinsa zojia bono mondo chake mona ndora ko tajinsa lakini ohariganirie bali bakorekana ne bakomusinyunta gavana surely ningi ngakioro ningi kiabeire siasa na magendera ko sukumwa ekaro soro basogete ko nyomba nigatete na ebaenda bachigorigereria amangana ya magendera nanje na makwebori buna ebason Brighton nderoga bwata mangana kweli nenjina makweboli buno muntu na deputy zio ne zio asa magendo ngotakere kora arigeriwa usingotakere kora nyoro dijibuna ugwato mwanchu murire ikiagera ekero basogete ko nyomba ene tukuria Jumamosi botuko mbabete mpaka saa 4 iga osoro sivana sosoro agate abuna etwacha gotarira monda esa igetukiagera na jirega nabanyari bari tukwiroro ibatete na monda edition ya mega dinero bioga nere biega bakamwa 24 hours ali saini usate na ngokora bale mirimo na gavana usate na odecide gokora mirimo na babo soro no nyonga na donya iriswali ana rukobona ekerota kete koboli omonto amagendero muna for example bono gochukora abo amagendero Kenya omo debut okoboli wa goseno muraibwenzi rigati ora abori goseno muraibwenzi ase county ya Kisii mondo takere koranyo ritangani gosensimba otakere koranyorwa ritangani nabaraya baenda komorora monda abuna na bo wichoreria orena gi ere yo siasa bado newendete kubwata ize ase county ya Kisii Joeri gesuka oyoboretie kero kyobo jumbe ase ebunganyali bali masaba naboretie abarai neno munyali bali naboretie abarai na tigakiro montara akore nsemo yaye buna ne chief whip nande omubunge kurakora ngo bo chief whip bwa obuya nande orakora nsemo yao ya National Assembly orakonya abantu bao bebunge yao ekira kiba kwane tali bakabora nande ababusabane bagateba alina aba etobwate guja na Kisii Central bagambire myaka 10 iyarengenze yo mugabana James Elvis Omaribongwai bono nengaki ya guja nero yare kora aiwa chingaki baratema barakora emirimo yabo ayonziri jibu ngakirikoba siasa nigendete kubwata inze ase county ya Kisii litukolia lero niko barali asenzemo ya Thanksgiving ngakyoroje siasa nigeyo chikubwata inze side wewe unaonaje ono siasa yabwatire inze gusina magendero abwatire inze yonsi nigakorekana ase county ya Kisii none ria Nyamira bad liberandiro ndirapoa bono ngaki amagendero naro ayoroche ase ward yao amagendero nale ase bunge yao amagendero nale asensi yao ya Kenya gose bado wanasiasa wanaendelea kupiga debe ya siasa abantu baje kwiroberi mwaka 2027 ekeraba 90 balito gwagachikura intutokorera omwananchi araire nchara umwana jumete kare konye tokorie ndagira gatatu ritugo lakini bono ndimo nanya tomusani onali akare komboli na ngagalondena akaitora none mix komode antore kwenda sitora aligire akande uchumi ya beirembe nona isukuri uchumi ya by the way ya beirembe kiagera monto yura mete kare monto nagakoire akagoza dena toli turagire ikana agakoire lakini ndero uchumi ya beirembe ngakini turakore bono ebibi atokongere uchumi ane kokongerete abana siasa bagendete waka siasa higa bakotorose jibara monto iri litoka liae liga bakokorose bara monte chaya yaire mugondo aira ne akore meremo lika bindo bikoroswa chinda stujiroswe abasaye balikwe chingurueji bakotumeka ase siasa konya komojani ingi batatumera chingurueji asokorosa amagendero ase county yeto ya Kisii inalili boli likoboliwa lyabora machibu siya yategana siasa bono tigeri emeri yae ikiera bono tutadu sisi wananchi wa chini utadu
pona eganya nando mwakonde 2027 osoke bwakegura watu watatoka wapiga kura kweli tingo manya ngendende yango torigereri na ki ekoba ase emme engaki tokosuka gojibosi umajumaria nataka ndako inyolibuna litiko talembe itakuwa siku ya Saturday tokosoa nirojena Ndizi TV sense melia Gusii Urban Blaze nirojena ekebembeli noge karega alia sense moya Camelback kuna Gusii Urban Extravaganza Betra na Miss F tuwalika neri kabisa buna no tokwa lega alia kuchakira chinsa saa 8 mpaka saa 12 unusu tutakuwa katika mkahawa goseto chikobase hoteli ya Camelback somo chobo songo ya Kiogoro ekando ja bantu banyandana nguchubari watenda abantu batena wewe je utatend naro je gaiga naro je na bantu batena mimi nitakuwa huko I will attend na mimi nitakuwa pono naye Robeli na tarehe 2 tutakuwa huko Gusii Urban Extravaganza Camelback Hotel utakosa utachekwa to bora useko gosa ni gosekererwa na jerenge ticket yao wetera sense meiri bana mpesa till number 96666651 na jere ticket yao na shilingi 200 peke yake nduriko sababu 300 nduriko sababu pesa nyingi ebe soko sababu 200 yoka entrance yani kiingilio ni shilingi 200 peke yake ngakioko de ticket ya mapema liba na mpesa till number 896666651 osekero atakikobolia mange osekero atakikonyora information ekero atakikoboli na kirende otakete amango manyana ngakioko robert mono akai number ya 0734 386594 nyirorere yo ere 0734 386594 ine number waka for more information wose wake number ya 0714386594 nyirode ya Safaricom ni ere 0714386594 ine number okonyora otagaroda yukubodi swadinde ose information nyinge wetera semoro video yo Gusii Urban Extravaganza okachokora kana somo bogani o Camelback lituko lya Jumamosi nindo jegaiga Betra na Miss F pero bert kabisa. By the way hata mimi sitakosa kwani ni kosa ni jego inginda chikomochera keronda nyore nimba deriva kana haye bono ene ro musimu bwe festival tikatokore omwaka oyo ni style twiroberi metena no kore gazi kila lituko nina nini goikano mobere otakeire oranyora oratimuka asinini oranengwa viuno yotokumerane asesemeri ya Camelback ende tora tenga asinini uyasano manjumulira bana tiangirane nsome SMS chino asimambi yaboniga bali mantumira asi studio asimambi yaboni nyoro na tora asesemo ya mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital inasemo ya Facebook una Ndizi TV News Digital Facebook you like you comment and then you share ngiokala sema ya Facebook manjumulira you comment you like Brighton tena nataka kupotea ya you like you comment and then you share ase platform yao pat mwatonyora senjira ya bene asensemo ya YouTube brain YouTube bunabotambe etodo kubona Ndizi TV News toswa oro wao odike Ndizi TV odige osori Ndizi odige ya lika marieta yu atato Ndizi TV News watonyora abu imirobereto ya kila lituko watonyora asenjira ya bene asensemeri ya X exumeden Twitter Pono nabo at Ndizi TV News watonyora senjira ya bene boigo manchu moreno tare tutara service yetu tare wikasa nsemo ya embassy asama gajani Brighton apartment nako kurumo jobo songo dirimbo gaiga ikanya mataro ikembassy dirimbo karode building erigire ni Brighton apartment ikorro njura buto koro biasara bia na to koro bonchoreli aba muna bono buna jiskuru jisie girega aboko tore dere biasara bia skuru yao to korali na ya intake negendrede ende goiga January onyore abana bachira skuru yao bono bwade duka none electronics abantu bono ma electronics ngokora bale musimu be Christmas no ebinto biborete oebese ke bordo mundra bata kagura smart TV ya enere arone family ya pero kubade biasara ebyo nabo joto te bigaiga tukorareri aba mondo karima gwawa mondo kararia mayaya eduka gete ni bwate riguriria inse ajaire TV aire gendo gete gechikomokonya ase nyumba ya igo machumari Ndizi TV na Ndizi TV bwansu bomagusi nataka nso asensemo ya GSMS
Karoto na Joshua utanero kwene kuna mwlegine chivichago cheira senjira ya bene litukune lia Jumanne chitariki 23 tarehe 28 November litukuria Jumanne tutuketia matuko 34 tukoro mwako uyu nga kioko yokora ngonyo koro ni style yutanitumia baadaye lista morao tena good morning wote uko sawa niko sawa asante sana lista wote niko sawa na wewe uko sawa popote ulipo kiara watumire SMS yao magi yao tena watching from Enduma wote akona sisi asante sana Grace ongwenya tena watching live from Kichauri Nyansiongo na omwana omurabera Sakali Makori Moginda Endumusazi ya Nyamaje Wilson Esuba Susan Milambo Kevason Bosire Jefferson Beste Grace Ombati Fred Mosioma Eric Osora kwa tena wachae ndani ya nyumba Santi Bito Maria tena watching Korwa Sugutanya Maje niko ndani kama kawaida show hadi mwisho pamoja. Asante sana Oyimbita Agoruna Bita Omari. Wasiri mkuu na good morning brother Brighton. Na Madam Doricas Safi I'm watching live from Doha Katali. God bless all the team Ensakia. Asante sana Dorika leo tekirana esali ya ebitango bitare konyara gutangeka lakini tuko pamoja. Analo tena wasiri mkuu tena good morning asante nimesoma Rebecca Bocheri huyu tena emambiengia mwenzi Ensakibu akire tena Brighton Doricas na the unseen Joshua outer Joshua mederare behind the camera behind the mic acha bosi ya ibintu byaturu bari na mic ali lakini ndimokora mora lakini ndende momoroje kere moroje bintu bismaire digo oyin Joshua ade bana Joshua uta na baga ni litugoli kanye ku mashabiki wote abasani abairi n'ababisa bane na mabebe bamoja na baiboli ababisa bane timedi ngiamini pamoja na baiboli bane ne familia yane omugaka one Caleb korwa kade mugaka Caleb korwa Katali Joshua na Faith abana baye akoba wishe ditukoli yali kanyeku na nyasanya alega kubaseni Kalonya kesi tena morning tuned in kama kawaida Menta JJ Menta tena tuned akona sisi nara okogoro kwembada korwa ikenyegesu niko ndani ade akuru ikenyegesu no alime yomurobelyo Kana nikisemba tena good morning broadcast Joshua na Brighton I am wishing you on Orange viewers happy day kana nikisemba korwa sensemeli ya diaspora ateno kana otoka nelia maya na mashabiki tons pina bari giredi omurobelyo gwensa kebona mambia Ken kisemba mewasalimia wote amewambia mjaejae ndani ya nyumba good morning Brighton Joshua ina kibwa kire awo ongea bwakire buya nonya obokendu bole adena bwakire buya nonya obokendu bole adena bokiete buya edino menga kuruka jaro present watching live Brighton na kema adena ari yumurobelyo Dan Ogwaro adena watching from Nyaura Dan Ogara de Nyaura adena atobatibiya sana asemambi yaboni asante sana asante mandate utomachi SMS cheno adena mukona sisi Dickson Omari korwa Kiogoro nyaguda no alime yomorobeli asante Victor Omondo korwa Nairobi West aiga tanya komoja P oika alia bumondo na mwachage family pategerite buya kabisa hadi tamate na mama Agnes Miyenda Daddy Richard Miyenda sister Jaye Avrin Rinet Nyanja Mamel amom namba muraba mwabo Samuel Blan baba Mel Menga mura Menga akaisa oyego amona banda bange atomete SMS entingu kabisa gose ngare kabisa abo Thomas Saboke adena Isaboke Thomas from Dagoret South Waidaka massive good morning brother Brighton niko ndani kabisa nchiba gora gage ode ga nchitu ko bagora muhaka ai totangirane kabisa na Joshua beto mekoroto mede Joshua by the way maduka mai mede bindo bionjole by the way nande bindo bia mai bia renge bia Joshua mede ndo akaroseru akabusa ka ketwanyu ngagie Christmas bina yabona dango mwako jagere ko bunderu akantokae atari ende bia amantu siguizi bako nywa maruasa regire kare ebintu akabu to akaroseru andogete nemekoro mede no ne chombe mekorokotare bindo tata bia renge bia kare sana Joshua Bono digital lakini ndebono lende inuna abana ba digital Joshua toro dindure ne miaka ya kare twararire byage abade arende na njiba gora nchiko bagora to tangete kabisa mete mikorogoto Joshua no meto mukorogoto bol mukorogoto kabekirbueli mukorogoto abueli mukorogoto kabekuru molito kabisa chombe chiasie kirbono abantu badana kwabeke mukorogoto
Iko ng'ombe tego sok. Yende ineri choki ndirie ng'ombe koremera. Dina diri choki. Agibinte mangana akongere sana into bionjo ke no neri choki mondo tamanyiti. Ekiaga bone into bionjo reiri. Digital kweli. Magi watching from Enduma no arime jomoroberio asante sana. Wenda ututomera uchumbe ya omwanjumolio asema mbia boniga ontenga kyonda tutobwatia okinyeno kwa tebana watching from Kitale. Lista molada ndani hadi tamati asemambi jabone. Bali mwenda tutobwatia na tutomera SMS yenu igopu ya sana genda tutobwatia enero Ndizi TV obwansu boma Gusii. Walter misade odera poa sana Ensakia Jumanne akona sisi asante. Evangelist Brenda na good morning out there from Kisii Maran sub county kia line chiduka nicheze wimbo kile tucheze wimbo jameni. Leo ni siku ya Jumanne, siku ya afya. Brendan, sasa hapa na wewe unakosa kidogo lakini utarekebisha baadaye. Rindu na gina tena good morning Bwaki. Susiri Rumawaita tena good morning. Ponvasa Agostino tena good morning. Kurwa Magenje mpaka Kinyoro Kenya Genge akona sisi. Tomo Somea tena kurwa Bombacho Nyaiwa Nyamira no arime Jumoroberio asemambi ya Aboni. Kemi Sophie Motangi out there Obokire. Good morning. Another day Nyasaye atuanjire. Tuaroli tugo liarero siasa ya Kisii. It is heading to a long election. Let them embrace unity. We ujumi ni ngumu bana. Kuna Jango Junction getting you loud and clear. Awa dewana siasa ya Kisii ya Lindromoko. Erebu yabana abana siasa ba usabarai bara kanyekake ba chamo bara lio morembe ekiagera bono siasa is heading to a long election. Adena basi ko beko morembe ko bia. Uma odana sensema ya ujumi ebintu bia kongere pa. Odana ni ko Nyango Junction yakorwa ebintu bia ure ebiro ime. Davis ogeta odana ali me yomoroberio anda tutobwatia asemambi yabona. Kere stereo asante kwa kusema ya kwamba uko na sisi asemambi yabona. Bia mwana manjumolia kana tutobwatia enero Ndizi TV obwansu boma Gusii. Inyona otevina igoro ya extravaganza Gusii urban extravaganza. Tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi gani? Umutintogosoa oikomina kabiri. Aralia Camelback Hotel Kisii ikutoka ala sinema ya Kiogoro. Nkere kiege karo Gusii urban extravaganza. Mbara bia ba kwarene. Ita seni Ndizi TV anene asomoro beribweke bembeli ali Betra na Miss F. Ba turo bereri moroberi ya kabisa. Mbara bia bakararo abasanino bakare bakere ngenjo watatuzumbuiza. Na ndo badena I will attend. Ngiogora inajere ticket ya mapema. Lipa na M-Pesa deal number 9666651. Inajere ticket ya utonyora nororo tunengio viuno litukiri. Betra na Miss F atuare na Gusii urban extravaganza. Aralia Camelback Hotel. Lilieli itarikibere erikari Jumamosi. Kuchakira saa ngapi? Saa 8 mpaka saa 12:30. Yoto moja igenda kwena jere ticket ya yoko soro kiagera litukeri na lirabe litukolia ligia kabisa. Huya sana mwanjumelia Ndizi TV. Nataka na sense merinde ye studio gingoirana ndero soma SMS jino poigo maiko koira uika sense meria magaseti kirori tukira ngutware gaseti ya Daily Nation ndwane gaseti ya The Standard ndware gaseti ya Daily Nation ndwane gaseti ya The Standard tumainari airobolito aseri tukira reko to macho tubwatia teatura siomia sense merinde studio ngoira tore asentundende ya kabere yomuroberi Ensakia pondo mambi ali tukeli ya Jumanne ene Ndizi TV bwansu boma Gusii. Ndizi TV obwansu boma Gusii. Agenda Bonjari
County ya Kisii mugachora itaya koba umugavano ino. Nabono umugavana Paul Simba Arati itaya amone county yonsi ya Kisii. Bakubariganya asumo yabugwa kambe mono Thanksgiving party. Jumanne itariki 25 n'esatu nyiko minalimo umukoyega 2023. Meyegati Kenya Mache Stadium. Umugani bwesiko numurai bobo bwa Azimio 1 Kenya. Omoske Raila Amolo Odinga. Navarai Vande Bechinginchi Chonsi ime ya Kenya Usiengima Mbaboro Panyangero Bachire Nkuma Bunabono Prince Ida Hakuniero iye kosa matimo Hakuyomo niwenda Inanelo kure utekuna Naboigon sikurwa asorogongorwa Gusii Umwika mumo tikimindwe Ejiponga pointi chomobere Jumanne itariki 25 umutinyoiga oikominarimo umukoyega mwense mwariganigwe Umachoge bwabo rabu Simba neta Umachoge chache Simba neta Hae sauti mugirango Simba neta Yaribari. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, pedicure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubale si clinic kia gudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Anti alikataa tu kumfukuza. Angetendo musereti. Tiere ga miss. Ndimotor ko miss. Mwaka ni unyakitari miss. Usiri kwa gaire nyeruka smart. Nosoka kucha oboli gwelieta. Toka tabuno ko nyatichi. Kongo rege ntogete kiralikia sana. Nayo tene ntogete. Inje bintongo tene strong. Kwani korwa kanywa meta kwande tata. Tomanyeti ugo nsonja mono. Wa. Ngobono sagi nire aro baige.
utara ujeta ata konda tarinde baba nandetera isuba tirinde ikonje pora dina konsa usenone bintu bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona goche kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira amakonda imogete karo bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet enokem agrovet ego toko mochubo songa no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibana cyangere korigisaiga manyarora kyakakire korigisa kobarira uyo buri obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta muisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolinde gotengo chisiberia amache yayo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet imeyumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagira nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wanami nyakengende omongenero wachirego tigangende obuneka ya tigami nyakengende Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bema waro mwanchu muri Ndizi TV kerana takoba imeje muroberi bwensakia litukira Jumanne otwara enda sense media ndi studio sini twajikora sioli twajikora kwera madukani akego andabano twiranire asentunde yende kara twajikoswa sense ya magaseti yona gikora gense ya nenusu ya bono mambia daktari atakuwa amejaa cha ndani ya nyumba ndio tujukwana abiri atatu asense media afya ihori tukira Jumanne botambe tukatwa kwana na mangana yemmere obiri ya afya kitoze kiri kwenda emibiri itu Joshua uta ne turinera studio semambia boniga kwene kune mito byonsi byagocheire andonsi soberede nditoma osukanande toikera ebinto byonsi natatutaranda sema magaseti ndoje mbarabanda tutumaji SMS chabo ndoje okinyi Enoch from Gitara kuna sisi semambia boneka ontena atubwatetia senjera yobo ikenodide nyaboka tena Brighton iko na wewe ditamati mbiamono sobo semio byogoja watwa keremambia yenero Ndizi TV na kitu yanjerete asante sana Lydia karole ime yomrobe Dolphin Marada na good morning Brighton ne Dorcas na Joshua. It's another new bland day. Our Lord has given us tumeamka tukiwa wazima sifa na shukrani simurudie. Let me wish my family, parents, friends and all fans of Ndizi TV and all my enemies to have a fantastic day. Akote bana tuensu tuare tukuri ya babisa ba ya basani na bairi batuare litukuri ya litabwati wobe bonde bwenze. Asante sana mwanjumalia kana tutobwatia asemambi ya bonia. Ntomere uchumbe yao ondenga kiwa ndata kutobwatia kiwero bereti tukuri yao nga iwajire ke bao kyao na narali ali okokora asemambi ya bonia. Pono tigangende kana ngonya kusoma SMS yao gose ekero okandata kujitoma ekero ndata kuira sensema ya magaseti asemambi ya bonia. Na ote bia siri tukula leo ni gompati gazeti ibere ni mpati gazeti ya Daily Nation na The Standard. Gazeti ya Daily Nation na The Standard na toraneri eiroborito ase emambi yabone. Tenda chakere gazeti ya The Standard epeji ntangani yoborito ni goboire na bono ose dingana li mwamundina abantu mbali bawo gosiri emeremo yabo ekero bono amachiko amaye asenze melia NHF atagete ko chiko chaka emeremo.
kubatikana n'umuwasiri bw'obochenu nerasosa na kuminja nigatena bono abo busamara bakonya bakora ekyombe gusibakora emirimo asensemo ya health fund workers yabara egasi yabo teri guaranteed. They are gonna to lose their jobs. Gonna begasi yabo era taigende yonsi kalade na bono na bara chikonyora marube yokurwa asijobis. Eyini gara sebeji intangani ekero muranede na abo bisabari bakora emirimo kurwa sikembegerikia NHIF ekero changes sigendade konya kobekwa gosekoroswa. Bono ayatari asikaseti ekero yango kwana. Kenya negasi abantu bagote abarigi. Bono giaberona abantu barawoji gosiri emirimo yabo. Bono which is which? Mwanju monira. Egaseti yote abuna abantu bari bawoji gosiri egasi yabo ekera monjeri asense miriana chef agendrede. Kolenga no wasiri bua obochenu nere susa na kuminja muthena bari bagoji kotiki gwe mirimo se bagoji korwe mirimo igwe ubara marube. Kenya negasi ekorigwa gosinegasi abantu bakubutwa. Abakubutwa uchumi ni gere enkong. Bantu mabajironi mbabwate bintu ingakie koba. Is this from worse to worse? Eniga seti muregere tena abona bantu kotiki kubale emiremo iyo bono no iwete nangaki abaho tiwe emiremo na bayiboli mbabwata abana mbabwata bamurabamba mbabwate jisisa jamwa mbabwata abayiboli nande paranyora bako haye gonna dependent on these people kai bagoji kuna kazi kweli Kenya hii kuna kazi mangana makongu sana boy gonna beji ye ndanga nemurege tena na kibono omurai bwenze aboregere ko chikonia chibarastato gede jeserikali onene ye muregere asikasi ya stana tuchikora ime Kenya International Conference Center ngoni wekale Kenya Brighton ngoni wekale National Oil and Kenya Brighton Company nera ngo ena wekale ochia sabanto abanyene ejinga chibekire na bono oikachiji koba privatized Dora maraibese na kana na parastato zinjiri chukwenanwa kolinde bado okolengane yo neroro. Abayiboli niko bachire ko ikase kote nsemo ya bayiboli niko bachire ikase kambirwa nene ikaroba komoji eserikali gwetera se wisara yejisemi buna machibu anyaraga kubwato kwa yagraski atana tutalenge authentic yani tabwate bosera bode bwenzi ekoroka nobo tutukanwe bwarenge bwigoro mono asibono babolirie nonye selection ya form 1 era tenena gwikama chiwa bande banyorire na matemu ayo asokire nobo sera bwaye ndoro jeno no mwana wa morogote abuna gaki buna chikura ekaro chiwagwo chiko barukabere uokorire ni parrot paper nesare gete gose ningi amatemu aratarigererirwa erire abana banyore obwene bwabo Serikali go yaso ni go bono yabekire 7 billion ensemo asokurwani embule nyinge yaturose ebintu biri byategire kubatikana osobo sari buri bwakorakana kubatikana embule nyinge eyegendete gotu ase ense ya Kenya. Timu ya Leopards igendete go struggle gosini FC bandigendete kubeka gose kwegasa kora gosenero nenyarege ko gain osinyarege kuira ni obosera bwaye ena sizimeri jigosori. What Ruto Laira proposal law mean to Aslas yani ebinde ebyanya debi wetu wakurwa se dialogue report ningi bibwate ko chiase hasura gose bali bakorigi bali bakonyora gwainze igentege tangani babege talina abali bagotara gose bali bagotara beserikali na bakanyekage na batike gisabali edogenene na an increase in top executive offices egerogyo prime minister Gerogia office of the opposition leader Kerosigwe. Bagadena reduction in fuel production price. Ina amabuta arorenga kia okeiwa legally nebintu binde birorenga kibigo keiwa ngaki audit ya koru yechikura chala ya ngaki audit ya koru yechikura jiri chietete ebinga die bintu biri batebetena bide ase proposal ose asema bintu biri basogete kurwa se dialogue committee. But then achieve estimate to counties. Na ande corrupts of government institutions jirigeriwe jirijanya chiko buneka usianya jitari kora emirimo. Ayuma jona aramo rekere asega seti ya the standard ebeji entangani. Ngoire asega seti ya Daily Nation araliamo rekere ase beji entangani ni nabono ikambiro Kenya reke kora teneni igoro ya New Health Plan.
kubatikana na judge litukiro ni garu the orders iranyara chiko teneni implementation of Social Health Insurance Fund Act egare merubeleta kere koja kobekwa barona ningi iyi nigo yaberu wakwa goje somura ibwenze amane cabinet yaye karabata ketego suguma amonjeri as sector ya afya uroja sika seti ya the standard wa debruna egente baganda ta kusuguma ege kia New Health Act and Digital Health Care nigo the Social Health Insurance Fund Act ege gene jaifu kete to gonjoreli torna ngochikere ko butaba antogete kurwa semiro ine gaseti ya desana yari lakini gaseti ya Daily Nation ya derna pone kigambiro nigo giara teneniri umurubiri uyu erebiye go serebobe pona abna yo gwijuri umwanjwa umurigeria boigo nindo jena amabori atara dwara machibu ndianda takoboliwa iguru ya authentic osama temwa ya soka how was it ngaki authentic ya yaring yani na bwato bosera bwa ego se ba soka titu ndoje na omo raibu kema giodi mraila morodingo yoro mraibu omo bwasimiro moja ngoboli are na integrity ngaki yaring ekarabano ndoje bible na baraba chiro ikase kambero eriko mochia serikali anene kiombegeri kianek ekarabako bonna bono goikaba kole amangana yubuya Doroje na Lion Gibet akande kurwase skill ya Kitengela International School ekaranya dega kwa kamba na bana bandi ni kwa kare kote ana yaya ama chibu ya asoka last week taringi machibu ya boyene kanu jambano bajira sekambero asiba uchikora wanumu wakili Damson Omali ekaraba uchikoboli kiombeki kianek kelikoli na kumakia matemu ayubuya anyanyora sebeji entangani ebeji yabayo nemure na mbiribiri ya serikali robeti konya kusikwa kama goma nino jena state seeks to privatize 11 parastatos ebinto chiparastatos ikominemo wana serikali ngo chiagere amagoma nchiri jeji Mwea Rice Millers, Kenya Seed Company, Rivertex East Africa, Kenya Vibrant Company, National Oil Corporation, Kenya Literature Bureau, New Milko Machining Complex, Kenyatta International Convention Center. Ibina vya serikali ya bekiri na nkoko neliere na kubwate bono lende na kubwate bese na boko ando kore otenenere biasaribi. Yono iwede na Kenya ngaitorochi gochi omancho omoligeria. Aindo jina naro amuregeire ase egaseti ya egaseti ya Daily Nation ekanoje bono na governors niko bono basta gete 10 billion ejijira toka na sensema ya disaster enejinyaji kokonya umojando oyo akirwe kubatika nembre nyinge iregendete gotua ndoje na bono ekiombeke ligose ekambireka na get International Criminal Court ICC David prosecutor Nashat Jamin Khan niko bono atebina obisia bono niko ya he will not pursue additional cases into alleged crimes bono niko ya siegire obolingo libweji bosali bolibu akorekanite 20728 gobata kanejigura osoba jori bolibu akorekanite asense ya Kenya ayindo jina aramuregere asebeche yentangani omwanchumurere asenjera ya bene banda katoso imetora alirina narali amurekeire asenjera ya abene asika seti ya Daily Nation ekaronto ajagre 16 days of activism against GBF niro jege komoroberio no moganoro orobere igose omorekeire igoro yo mwana omusubati yo meshasha bote naki anyorete ngaki ayaiterete ase amangana aye bonekera kare kobe champion ya mangana ya activism mangana ya gender based violence so munube bari getena survival of domestic violence now teaches girls on how to self reliance yani ngaki survive zikurwase kisegi chegenga bono oire libageri yabene osomi abanyaruka ngaki bagwetene nabo kabanyene yokoro muswado na ya iterete bono nyora kamangana USBG ya akabere gaseti ne ya testana na matukali ya 16 days of activism against GBF ayo jagede editukuria chuba mos lerigi 20 ngap yani 25 onyore ase county ya Kisii tukurigoro mo county commissioner of county ya Kisii nere Tom Anjere bakwadana nebyombe bine kurwasi kanisa bakwadana nebyombe geri kya mungano gender forum inside ya bulia international solidarity forum bakora wana meli
na Rosemary mbaja geti mbasi ore diumuroberio ashabatena bono ni about to sensitize abasae abantu ebinyoro bunana kibagwetanga koro asobobe bolibokoretwa nekisegi chegenga ogosara abana banyaruka amangana yogo ibintu biribi koira mpaka nona borwire bwa enyamore gokina ebibyonsi mbarigere dinanga kibyo chikobeku muga tukamshana ate abuna merobiri wiki chikobeku no ena ase chibol session abanyanyi bari batarabeka agenda based send desk aso kwali body ebinebi batagere barigererie engagi bagokonya amanganayo ase bechi ya kane niri murigedena bono ekoti nigo yara bekire breki emiroberi ya Kenya Kwanza wetera sumura ibwense ase erdikea ekoti the high court idgorigoro nigo yara de sumura ibwense na yaya amangana implementation a social health insurance fund SHF wika ara aligererigwa ase oboimi ebeji ya gatano niri murigedena bono serikali nigo yabekire miroberi yo konia 11 parastasos dinago somera aria yonyanyora se beji ya gatano ngiye serikali yabekerere ko chikonia ebintebi ebeji ya gatano mane murugena Laila calls crisis meeting over Boma stocks report muraibo mabasi miora moja Raila Morodinga nigo bono arangeirie crisis meeting osiniga arangeirie mo sangano ombasokano ine gukwana oroboti rodwa bato tukorwa asensemeria Boma of Kenya nyoro muna bakenya bange niko bono bamujeti karonzo musio kabona ni gabete omwororo mpake kagarora boti rogasoka rutarenge kubwatia ebirengo osibitani ngokwanira igoro iyo ngakibo gimabwa bakenya bogo change ngakibirengo byobo uchumi eri yakongira abakenya bikororigiri bono niyo yirina omoraibo mabasi mioro moja Raila Morodinga ngwenekana ngotwara bare crisis meeting eri bara aligerina roboti oru ndwabwa atebirenga ebirenga biri byatakereko konya abakenya ali mukutano ni gokorakana litiko lyankyo litiko lya Jumanne adi Aramisi akarwa jokwana mangana yo a National Dialogue Committee report eyanyade ye kubwato kwa ikarekana okobagikana kwarekana na sensema ya simio moja one Kenya ngojarari wika sebeji ya gatano na gatatu niri murigedena meroberiki serikali ya bekire eriko rwania amangana osendo biribi ategire korwase mbre nyinge ya erinino ridugoro cabinet secretary nigo yanyoranete riesemo ya Nairobi yara etwe numura ibwense Dr. William Ruto asebono babegete meroberio yogo konya wabinto biribi ategire korwa assembly nyinge ya gendere gotwa asense ito ya Kenya ganoje babegete around 10 billion ejijo konya crisis kiriki aledurwe nembre nyinge asense ya ito ya Kenya beje komi nere mredena bono ICC osekembekerige International Criminal Court yanyarire ekego siega amangana prosecution ya Uhuru na Ruto over 207 ni gorchikoro jiro sobo obo tutukanu odibwato kanete ase chikura chumwako jiruberne merong mwako jiruberne na isano naibere mwako jiruberne na isano iso 20728 both direction violence ukona bono ekiombekio bono nigo gia siegire investigation in Kenya post election violence 207 kubatakana numo deputy prosecutor na San Zamin kan niga dena obisi ya bono terigo chiko endera kina kende gionsi os evidence teyo ego chiko gania ko endera nekinekyo sensemeli ya azazemeyo ya ICC mugabana bwe county Trans Nzoia nere George no tembea bono niga kare komo mojomo konyi bumura ibwense igatika shagwa buna nero gerire na tembea bakari gwetana no mo deputy oye Viromena Kabukolil yono gwete na bono nande bono gashagwa akarako majiguna bamura akarako majiguna nero ire ukarakora dario roje asumugabana pakaru gwetana no mo debut ningi gashagwa usakorire nyanyore ya sebeji ya karenge beji ya ikomi pweso merorore na ki kareko dena ya gashagwa nero jire ujagire korigeria nande Trans Nzoia gavana tembea ngorera karega kabisa ibeje ibe one muregedena bono ase gambeni bono kiaruna maturity on maturity condition in January yani nigo badena bon ekambero nigo kego kuna cha okuna chana mbarabare abange ase bungen
mbarabi mubarokio mungi na asimio osengenya kwanza iko wika January ekubategana ne recharge bench ya ikot January 26 omwakonde niko tuju kumanyana mbarabi majority ni minority as a National Assembly ayonsi tukatonya tariki hiyo ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka ujao ayunaro amurekirete nindo jina cost of MPs judges spec nindo jina cost of living ni enda kominyoka ikarondo jina aba bunge bado na barabuni ko bakare ko tara ni jiwa sinyinge no yaba Kenya bakare ko chande kabuna enjara emechano ni enda kubwatwa osuto bwata asensi yetu ya Kenya ngira ne aseka seti ya destana lyo mwanchumuleya ni mragade na bono ekina goze inside new luto plan to sell KCC yani ki emberoberio serikali ebegete neriliye yo con state agencies ninge ko ire serikali ego yonie ebintebi bono esomere nge beji ya kabere iga boy go aseka seti ni mragade na omo governor boy county ya Embu ziri mbalire bono niga kare komochia oyo kabeiro madini wambora buna niga digete 1.6 billion pending bills ejiche ireire obokore gotakorekana abuya ase county ya Embu bomura aseta yo siasa tali kira siasa choice nyanjamada ni kondani ni kazi mamanya tena show iko juu sana bro bravo Mr. Brighton sana mbia mano ni kazi mamanya karo tena show iko sawa santi asta mangana tali igwete mugava na boy county ya Embu siziri mbalire nene ngomochia kare wambora nere na wambora nere osaretie na bintu bimbira babuye yuko bono kiraze ebintu ebisare ka komo Jumanne bono gagire ni kyatabe nere mirobelio akonye ebintu abayibali babere niko bachire goika ase abayibali babere niko bono baboririe omangana a form 1 selection arateneniwa goika amangana ali akorekana ko terasa machibu ya matemu address iwe na NEC ne ministry yejisem kolengana balwa na machibu aya soka tabwa de bosera bonde bwensi egeko garabuna emirobelio ende tebekiribu ya ase amatemu ayo sebechi ya kaneri muragde igoro yoroboti rwabwatogetwe na daro committee kurwa sensemeria Pumas of Kenya bakura wana kimani ichungwa ama nomara iwe kiama kiawa iba karonso msioka igo yora seria buri liasimioria la umoja eso mere bechi ya kanona ngendo kieke bai tedie na ngere kieke ba propose na ngere kieke tayo aneka tonyo la sega sedi ya day nation na umara ibo mabwa simiro moja ya mobetere likurangirie ikaro na baraiba simiro moja na bapata ba simiro moja kukwanda roboti oru kana bono asensema ya simiro moja niko baba gekandire igoro ya roboti oru batoketwe ebeja ata no maneri markete na bono niko ndoje na chigasi baliba staff ile okora emeremo ase ekyombekia NHF niko bono bale gati yani bale ase ko yumba mbama idine emeremo yabane chikoendera ositeri chikoendera ekarobono bade tubina bono new management kujere ko take over unyurine kyombe gikia NHF ya change to SHF Socio Health Fund bono bale in limbo asomo beke yamana they are in limbo mpama edina ebahoje ko siria mereme yose kwenda bada kintu arana mo waseri bwechibwa boba jenu nera susana kuminjo debrina mparera ikiri ko siria mereme yabo ngai bagoje abana abayiboli babwata abana abantu babwata abana bamwabo abana abantu babwata abayiboli babategemete wataenda wapi eso menenge beji ya gatano omega set ni ya the standard baigo ase beji ya gatano no ya beji ya kabere ya gatano mu manjumere ni mregredena bono unions ebiombe au nigo bikare ko anena gergia Kenya Union of Post Primary Education Teachers ikibakura wana Secretary General Kero Misoli nigo bono bakare ko boli emerobeli yabekwe eriera akinie recommended professionalism ase NCA ya Kenya na onyena samatem yo agomakiwa konengana na Misoli nigatebrina niga distributed na Kenya Certificate of Secondary Education examination nigo emerobeli tabeke twemia yo koligereria no nye no gotanga amangana yo koibera
Serikali ko bono ya bekire 7 billion goji asokorigeria emeroberio yogokora emechando elia kiaretu nembure nyinge yegoltua ekarnoje abantu bari basirio mabwabo withira nembure nyinge ngo bayikire 776 ayuni gara sebeja atano na kabere ebeji ya karenga ekarongo gochara liko ikase beja atano atoto neli murigede na bono abanyanyimbo ngo babwatiro musacho yomo oyo nyarega komoita oyo kagere komoita omorugyo musacho oyo bwate myaka 45 nomo ole old technician as James at James Village team estate niga bwate tu akagere unaniga nyaraga komokora omorugyo nigo mokagero iniga are suspected ose niga kagere buna niga ko inerde kebekyo na karusyo mobero yubo morugyo asa moiterde na como ira asa tambe asa tambe okero mobiro ya asa tambe kolengana na omo county police commander George Mayeka oyingoro ase county akirijo nabona deno mo kagerwe iniga bwatirwe ekara oji goigiwa ase eke igambero ebeji ya komi nigemorgede na bono cholera diarrhea na omangana yogo siri obo amangana afya usai jin nigo bono ya redirwe na mangana El Nino ekarabanta bange azinza manjirichi agirwe no mochando bwa embura bakare kwobora obugima bwabo gose afya yabo kubatikana nembure nyinge yekare gotwa ya saliri amangana abigoze ya saliri amangana yobo chenu ase county ya Kamega nigo bono abanyagitali ko ase county ya Kamega bagosera irigo chikobeka ebintu bigose bagosera chikwenda somogiro kubatikana abuna nigo bagokora emeremo in bua conditions se bagokora emeremo yabo ase abe yeyodana kolengane kali yabo batagere banyore asagi bagokora emeremo doctor nigo bono batena nigo chikochaka tare 10 buna merebari yabo tere chiko seba se differences yabo ose issues yabo njiri chiko ba addressed nigo chikwenda asomogiro erinde goika magani yabo aiwe kanire kega nere kanini kega bono nigo amangana endete como bwadane karo ikigambero kyanyarde kadena kanini kega ose nigo kina kiai nigo kate go determine whether asmio Kenya Council the majority in parliament bugase tiene markedinero na ikigambero bono go chikoralia bene barabara babwade majority barabara abange asebunge ni asmio ama ni Kenya Kwanza umwakonde tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza mbaje baralina mbarabia bange Kenya Kwanza usena asimio pone tukanyena ama tukatugareti mpaka 26 na mbarabia ba neroje epeche 12 umwanju muri gaseti ya The Standard nemurigidena bono niroje ga control of budget nigo bono aboriria mabaniga akare ku kweli funding license kweli as county leaders create alert yani nyakango oyore budget controller nigakare kobolia maswali ya mange igoro ye county ya Kisii anene igoro yobo tumeki bwechi bese ekero abantu bande gosabara ibande bakare ko mojobo denele bwa governor aboro simbarati igoro ye style ya kora obora ibwaye bayo ngiatara akanira abantu kibese cyabo eri bakorete emirimo ase county ya Kisii ayinyora se beji ya 10 na akabere boigo ase beji ni mergadena ngaki 1.8 billion world fund jojo kwa dispersed omwako goja abuna ase county ya Aturukana korengana mu governor boy county ya Rumarukai ngaki Jeremia Rumarukai ngaki nyareka okwana amangana ayo ase county ya Nyamira nigo bono abanyabya abaniga abonjoli korwa ase kwejiro ya Ikonge igotoka ase county Nyamira baendede ko barera sara enyingi yale tutuno modro monge oyo nyarde ko modro nyarde ko wateka sense meyo egaro sambete ebinto ebige korengana na abonjoli ange emerongebere na batano nigo badani go basiriri enibe nyinge korwa sense meyo ekero ba mojetie gose ekero ba mojetie no ni county ya Kisii asogotakira ase county ya Nyamira sorry asogotato megale mapema wikase sense meyo na kolimio modro ine county ya Nyamira ikali ya disaster management taigete mapema sejireria Ikonge ekarabono abantu bakale kolera asare nyinge usaba unjoli bakale kolera asare nyinge yale de numero nyarde ko wateka ase ensemo eyo ya Ikonge county ya Nakuru ni onoje county ni bono ya blaniri osenigo ya nyarege kwegera igoro yogo take over enyagitali korukuna war hospital
Nakuru County Government niko bono ya sukire gochi asekambero egarega go defend a decision go soko na chakwae yanyathige koira enyagitari ya War Memorial Hospital ya theruna facility inigere ase uboremo bweserikali ya serikali iko nyagitari ikonye egotegara nigere ere yo monyene demonika serikali ya county ya Nakuru ya Nyeri na wadena ya nyagitari yo na ya serikali kiagera nigere asuboremo bweserikali. Ayundo jina aragendrete as bechi ya 14 ekero abantu batano namo banyarite bagosiro mabwabo kubategana numba sokoro bwebara oyokora kanita senseme ya Nakuru na Nairobi Nakuru highway abuli tuko liegoro kolengana na bironi go badana egali yo nigo yari kurwa se county ya Nairobi kwenda se county osikwenda senseme ya Western Kenya ekero anyarite ko nyorana negali ende chigatumana obosya sobosyo asabantu batano na batano basiti ubugima abwabo asoyomo anyathika gusiro mabwae ekaraendete konyoro bweni asinyagitari ya Naivasha sub county hospital moni gomete msimu no bwe Christmas do dana bono chintere bagaki tema koba maiso ekiara mnainu teba koba maiso gaki ekiara abantu travel bale abantu korubara abakwenda sigete tema koba maiso na atie kwendie speed na yo legalime Teko tebia ndera na bono sasa we mwendo hii ni nini gaso mwendo tuanyoru asto dogoji na kwale kwendesa bali mapema chaka dange kwa chake tego tia kwayerera toika na bogo ikaragin toika sikwal goji oika sikwotata gere goji abajando basiri ongma abande balenge innocent they have lost their life da bondo ari gali ma mendo mondra ojo kwana akientereba ke ino aneliogi mondo tena beka bana inkiae dereba kayeri yo modena hatu anyoru saa 5 hata kiriko basigete menta ya aki tigatorende amagima yabantu egiagera ayanaro atakere kolendwa nindo jina bono omo charge nigara nigo uphold gose nigana jide gina monto natakere wakan 500 million kubatakana na ex soldiers jailed over 1982 coup nindo jo monto natakere kwa webese yae 500 million kubatikana na ki ikira badana ndiguna nere na usikanite ase ogonjore serikali 1982 ayunaro amurikire boigo asense meye endeni marikidena Central Organization of Trade Union Secretary General Francis Otwali nikobona abori abasubati kwena kibina nkwe soke bana wetoma na kwira mabaga yuburai ase ense ya Kenya ukwana nigadena abasubati na bazagere basirwe na gosirwa asenjira AMO ya yugo kinia ebirengo by'abasubati gosiko bakonya nabarubukonyora emiroberio gosiko korobo korali asibirugono ne byage siasa gose asobodeneri bw'emiroberio awo ase ense ya Kenya mwajumuri aina aramurikere asiga seti ya The Standard emambi yaboniga natakana nenda irana asiga seti ya Daily Nation torore nandina aliaga ndata kumurikerwa ase igaseti ya imekorende nindo jena Dominic Nyabuto tena nere umwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbu ama Sagope tuned in mpaka omwerio audhe bakona sisi asimambi yaboni asante sana anara audhe na morning to you sir arika morning dimentingo lakini ulikina morning to you asante sana kwa ndata kuli SMS yao audhe na uko na sisi hadi tamati plan nyecho audhe no ali meyumuroberio biamono asumuroberio Brighton tianya sae agoseni asigasi okokora asante sana ni Mungu tu ambiamano ekeronda tegotubwatia asemambi ya Abonia ekatogosuka bosio sasa gaseti ya Daily Nation ekarongo charali goika ase beji ya 14 ni murigena bona kubata kana roboti ni gorokoro kina abasubatia bange ni gobakare koenda more women now accessing courts yani ni yarogina abasubatia bange ni gobakare go access court bona umwako yomo 1 year 1 in every 3 people bali bago seek justice as ebigambero bono n'abasubati omonto yoma sabantu batatu 1 in every 3 people bali bago ligi justice as a court no musubati na bondoje eligire igaiga asiga seti ya The Standard kubatakana na the state of judiciary and the administration of justice report yani kubato kwa numunachi ebi no monneuse chief justice Martha Koome litukoria Fred ni gatete na bona basubati ni gobakare baikire a third
asokoligi obo sibore bwabo kubatikase ebigambero ase ense ya Kenya gotojarara ko ikase beji ya Karenga ikase beji ya merongevere neyemo abuna sensemo ya account nigo ndojebuna omugavana be account ya Nairobi nere Johnson Sakaja wanoniga garokoligi 15 billion funding erigo boost gose kuimogere birengo byobokoreri bwa maje ase county eri ya Nairobi ase county ya Murang'a nindoje mugavana we county eyo nere iringa ngata nere niga kare koralia a new member ba budget and economic forum to look at note ni obana ralili abantu 10 aba so asensemo ya economic budget and economic forum ase county eyo ya Murang'a ase county eli ya Wabi ase county ya Kericho nindo jebuna Kenya Union of Post Primary Education Teachers ni wabona babolire ekyombekeria ya Service Commission osegerie kolika abalimu kwena kibuna nkoligere libale allowance ya balimu bakwegwa ase house allowance ose asobokore bw'inyomba ekero ababa anene ekero omwebole ekero abalimu abayibole bakoro rural to urban areas kubatakana na Union National Treasurer oyore mwedi njenga ni adena bono serikali oseke ekyombekyo kolika abalimu ketageri koligeri amangana ayo ekyombekyo National Land Commission ni bono kyanyarege kuruhoda yo wakana a farm 101 million interest farm yamo ejuwakana ase okonyoru wakana korengana na just Lucas na ikuni nigadero na bono Grayson International Asset Limited uikeju wakana jibesecho ase kero uikeju wakana jibesecho kubatakana nubwaga jibwege tange yekerero gose standard wigo ye weta ase ekeginga ekyo ayuna ase county eri ya Mombasa ebechi ya kera se beji go se kadore tuanda tukuleria mangana ya counties ne mrekete buna ase county alam ne mrekete na bono abasaja babere go se abasa babere gatu young men nigo bono bairane deka bari moyo magega yokobora ase egeka Abdikal Salif Ali na Mohamed Omar abo bakurukura se kenyorogia dide nigo bono bairane deka baribuya ekarokonye bakagirdimna nigo banyade bagocherwa nabantu batamanyiri ase ensemo eyo karongoska se bechi yemerongebere naibere gasedia the nation manjumuria niri murigide na bono ase county eri alam obosaga nigo bwatigire abamenyi bensemeyo bare no moichano no bwaba wanene ekeregebewe giakoraganderi tsukuria Jumamosi botuko ase abasaga ne baigeta sensemeina kubaita abantu babere na komongenta omongina osomoga koyo mobwe miaka 72 niwetena ababegu bakare korobo salia sensemeri aram serikali rokebetere tena to baenda sense ya IT igono wetena al-Shabaab suspect al-Shabaab ni gobaika sensemeri aram na kusamba chinyomba 10 houses njia yete abantu babere bagakwa na kono yomo bagaita abantu babere na bande baka attack ose bakabwata abantu babere bakabategera chingoma ase umugaka bwe myaka 50 nebere na ibere banyaride bakomongenda mangana yogo ichani sana unobo sagani osoboke bago bado bwana de kwene kiwa sense yetu ya Kenya miro beriki tarabi asense ya alam ya ase county alam ebende kiarabere kiko kwanwa asa mangana mange sana gosege kasana ngikitara bekwa ende tokorobo saga ni asensitu ya Kenya lakini tuare parliament tuare serikali kubiwatikana osegwetera omowasiri bwa oborendi boime kidura kindiki na inspector general of police Javet Kome mbate na bono ense ya Kenya ni tayari monoko tumama choni asense ya Haiti etoko enda Haiti gositura gora obosaga ni bwense ya Kenya bono ayuna mangana makanga sana to enda Haiti gositura gora obo ba boli bene ekaro jino no mogaka by the way 72 years you meto ino monto manene yani uyu orarire biage ekera ko ba murdered oitwa na suspected al-Shabaab mogaka otari montara ake inabanya usini nyanguru wakata kinene ba made monto ba ende basambe nyumba 10 houses nando muna ujumi ya bolire maitino no banyansi bwa bolire maitino no banyansi kwisi mbole expense so then monto na akaja no nyumba nyansi
chinyomba 10 cha sambiru igone mifugo yabo yere tugose bintu byeirwa ine totebena aburap marsha bete bintu mbiroro West Pokot mbiroro yani ebo saga ni bororo kila lituko ndwarana n'abantu basiri bugima bwabo n'abantu mekora bari kwira matemu halijize majirichia kirumo cyane bubo saga tumalize ugaidi Kenya kwanza ama twende Haiti ineli jibu lyao obwate mwanjumulira orangena neli badai biamono mwanjumulira ndi Steve Karone to bwate asemambi yabone kartura sense moye kingeze kya makaseti to tebani abira tatu asemambi ya aboniga ikyarena ndi Steve obwanzu bomagusi ninoje morning oyo mumanyo nyanjonali nonde naye huko nasizi astazizana kenda ko bana intu mumanyi asenjera ya bene good morning Brighton God is good all the time to allow us alive all the time adabana nyasaino miyo tuanjere korali tugelie adana we have started our exercises for marathons I hope when rate for Ensakia you will inform team apanakosa hello Grace live ajawe in this TV wansubusi asante sana ngoma nyingine daktari amechaja ndani ya nyumba asimambi yaboniga na ndi abunda kitengoli roro mwanchumorelia ekarongoteina ase county ya Samburu abalimu niko bagosereri gotiga emirimo gose kwenda somogiro kubwatikana na the Kenya National Union of Teachers nat niko badekerere na abuna meroberiteri gochikobe kubuya ne serikali kokoro bosaga ne butwa kwana iboni gebiterete niko bagochikotiga emirimo ekyagera mba wanja abalimu babo gose abamwa bakwe inani go bagochikobe gosomia sensemeyo kubadana baruni babatana Agostine Erican niganya theka goitwa oyorengo mwalimu oyo mase skuru ya Maria enzeme ya Baragoi bono batebira mbago juwanja kwirana asenseme mwanjumurira ngo thina bone nyorere ko biao ya bene pwesomere asemambi ya boniga ikerna mange amurigire gwitira semaga seti the Standard na Daily Nation asemambi ya boniga taifa leo njiroro the Standard bono ndo daktari na thina botamberi tukuria Jumanne daktari ngo ikara studio twakwanda mangana afya Ngongo ikara sister tukwane torore ngakyokolenda afya yao ngakyokolenda bosera bwao ikyara botambza tena health is wealth yani buna obonda bwao nekerole afyengia imbati ntwara afyere ndonge tingo jaga ndioroke Joshua bata twara afyere ndonge moinari ta kobororo indare ngania mariogia monejibija daktari abeta twara afyengia tagoja se studio tukwande afya yotoma wate kerenge kamona afya ne robotenengu tari robotenengu bole na afya ayonsi tonyorane kerto so sensemo ya afya goseka tukwanda wacheni boito asemambia bone kone tatura asiomi asenzembe ndi studio bone tora sentunde ido yo mwelio yenkampa iri tukurero lakini katoji kurigeria asenzemo ya afya ina ndi Steve Bwansu Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Ndizi TV obwansu Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater chifa
fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Napoku bakirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inyisano niseto isano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigiria bu television ya Ndizi TV umurubiri Gusii Urban Blaze uyungo kirakira gituko rya Jumatatu wika ijuma gucakira chinsa isano n'iseto gwika chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima ubukuru mwaka na boygo gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera yabasaye. Tunakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakubali kukolia Jumamosi asama chama ile Akamen Park. The only 5-star hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza shitarikibere cyumutinyi 12 asoma bogani Akamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Pen Killer Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msanii Jeff the Puja na Bandabange Abubagendrete Kwilikia Mbikere Naroro na Koreto Mogoko Guchakira chiza isano nisa tuchamugaso Gwikarigonobe Bono ayibunu mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi wumurubrio Gusii Urban Blaze tuare tariki yowe kiranaroro eliyo yale kobasira chaka kugore ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo gusua kesimi asichina mbichi eliyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishili gichimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze Ekebemberi Bori